Azul. Akken teẓram, iḍelli tella yiwet n temlilit i yesferḥen aṭas imsebɣiyen n la JSK, d timlilit gar la JSK akked Paradou, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Ilmend n waya, yewwi-d awal ɣef wayakini usleɣmay ibedden ɣer terbaɛt n la JSK, yessawḍen terbeḥ mbeɛd acḥal ayakini, acḥal n wagguren tura i tebda tilɣuɣa, wakini d Rabaḥ Ben Ṣafi. Nniɣ-as ad s-id-nsel d acu i d-yenna mbeɛd imi tfuk temlilit-akini. Asawaḍ ɣur-s. Lḥemdullah. Yeɛni tlata n leqyam-agi yezmer ad ɣ-ǧǧent esprit, yezmer ad ɣ-ǧǧent ad nesɛu la confiance kter. Et on espère ayen yelhan ar zdat. Xas akken les difficultés nettɛici s lexṣaṣ n yimyuraren, tettwaliḍ, aṭas n yimejraḥ i yellan. Lameɛna ad d-nini lḥemdullah. Nekkni ass-agi nḥewwes ɣef tlata n tneqqiḍin. Lḥemdullah, c'est tamezwarut i newwi à domicile. Championnat. Tura ṣṣeḥ zdat, xaṭer tura ma yella le prochain match, ilaq ad nenchaîner, ma yella nenchaîner ara ur sɛint ara lmeɛna deg tlata n tneqqiḍin i d-newwi ass-a. Dinna ṣṣeḥ, nekkini, la séance n yiḍelli, i truḥ la pression, parce que walaɣ imyuraren amek llan, tagnit-nni uheggi. Di l'entraînement tettwaliḍ nhegga les balles arrêtées, tettwaliḍ yiwet tusa-d srid nhegga di l'entraînement. Lḥemdullah, le travail nexdem iḍelli, nexdem aṭas les tirs, les centres, tin tettwaliḍ yusa-d s centre. Zemreɣ ad d-iniɣ walaɣ juste tikkelt-agi, lḥemdullah. Wama nekkini, gna ṣaḥ, pour le moment, JSK, la situation i tella, i ihehmen JSK, JSK ara d-yeffɣen seg la situation i tella. Wama nekkni aql-aɣ dagi, ma teḥwaǧ JSK, d ayagi kan, i tazwart-nni aɛṭi-t ṣṣeḥ. Parce que ilaq ad ḥṣun belli JSK d les supporters ur tesɛi ara afud. Les supporters i d afud n la JSK. Nessaram ad tili amek llan ass-agi akk les matchs ad d-iteddun. Axaṭer, sincèrement, ass-agi ma twalam ata ɛawen-aɣ, imyuraren réagin. Lḥemdullah, nessefreḥ-iten, xas akken ad d-nini, lferḥ mačči d lferḥ meqqren, axaṭer ma nwali la situation n la JSK, mais quand même ad d-nini aql-aɣ contents tura, balak ass-agi, akken qqaren ad ṭṭsen à l'aise, ad sɛeddin tagnit qerriḥen, ad tɛeddi tegnit-nni qerriḥen akken fell-asen. U asen-iniɣ kan un message, mada biya ad tebɛen tarbaɛt la JSK, surtout di Tizi Wezzu, même di berra. Sincèrement, ma nettwali imferrǧen deg les déplacements, ṣaḥ, ṣaḥ, méritin aṭas, méritin ayen yelhan, axaṭer nitni ttsakrifin di les déplacements-nsen, wamma déplacement à domicile, ad sen-nefk kan nekkni tiɣri, ad bedden deg terbaɛt-nsen, d tarbaɛt-nneɣ, d isem-nneɣ, u leɛben, tama terbaɛt n la JSK tleɛɛeb i les supporters-ines. Ncallah ad nkemmel akka, u ad bedden yid-neɣ arma d ṭṭerf. Voilà. Voilà, teslam a Sidi Rabeḥ Ben Ṣafi, anda yetteddu wawal belli akken asleɣmay ajdid i d-recruter la JSK, Mass Milud Ḥemdi, ad yili imahat ad d-yawi asleɣmay amɛiwen, meɛna aṭas n wawal i yetteddun ass-akini, iḍelli mbeɛd mi tfuk lmatch, anda i qqaren, amer d lebɣi, les supporters n la JSK, amer d lebɣi, Mass Rabeḥ Ben Ṣafi ad yeqqim, ad yeqqim, u ad ikemmel leqdic-is di la JSK, comme, voilà, entraîneur adjoint, d ayen i s-nettmenni ɛla kulli ḥal. D wakini i d awal i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, u diɣenni ad teslem i Mass Rabeḥ Ben Ṣafi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.